Welcome to free online classes of physics with Lambot sir. So we are discussing important energy bands in solids, and on the basis of that energy bands we classify solids into three groups: insulators, conductors and semiconductors. And there are number of energy bands in a solid. But out of that, only three energy bands plays important role in the conduction of that material: valence band, conduction band, and forbidden energy gap. These are the three energy bands which are playing important role in the electrical properties or conductivity of that material. So we know that broad classification of semiconductors are elemental semiconductors, compound semiconductors, and organic semiconductors. Here we will learn the types of elemental semiconductors, and that elemental semiconductors are of two types. First type of elemental semiconductor is called as intrinsic semiconductor, and second type of elemental semiconductor is called as extrinsic semiconductor. So here intrinsic means pure semiconductor and extrinsic means impure semiconductor. So first of all, we will discuss regarding the intrinsic semiconductor. And first of all, we will define intrinsic semiconductor like this. A pure semiconductor is called as intrinsic semiconductor. So pure means that semiconductor consists atoms of the same type of that material. No any atom from the another material will be present in its crystal structure. So such pure semiconductor, if we take silicon crystal, all the atoms will be of silicon. If we take germanium crystal, all the atoms will be of germanium. Like pure semiconductor is called as intrinsic semiconductor. So examples of such pure or intrinsic semiconductor, first of all, we will take pure silicon crystal is intrinsic semiconductor. And second example, pure germanium crystal is the example of intrinsic semiconductor. Here we will learn formation of vacancy or formation of holes in intrinsic semiconductor. Formation of holes or vacancy in intrinsic semiconductor may be silicon or maybe germanium. Here we will consider crystal structure of intrinsic semiconductor at 0 Kelvin. म्हणजे absolute टेम्परेचरला आपण इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टर विचारात घेतलेला आहे आणि त्याचं क्रिस्टल स्ट्रक्चर विल बी लाईक दिस. हिअर सिलिकॉन इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टर आपण कन्सिडर केलेला आहे आणि त्याचे जे ॲटम्स आहेत ते ॲटम्स आपल्याला इथं दिसतात. So silicon atom, and we know that this elemental semiconductor like silicon, germanium, that semiconductor belongs to 14th group of periodic table. आणि 14 ग्रुप ऑफ पिरियडिक टेबलची ही इलेमेंट्स असल्यामुळे सिलिकॉन किंवा जर्मेनियम त्यांचा ॲटॉमिक नंबर हा इथं 14 तुम्हाला दिसतो. So silicon atom has atomic number 14 because they belongs to 14 periodic table. At the same time, this diagram explains you electronic configuration of silicon atom. And the electrons are distributed. And if you see here, outermost shell of that silicon atom, there are only 4 electrons in the outermost shell or valence shell you can see. So silicon atom or germanium atom has 4 valence electrons. 4 valence electrons. Here we have considered such silicon crystal intrinsic semiconductor
as a silicon crystal structure, but at 0 Kelvin we have considered here. And as shown in this diagram, या डायग्राम मध्ये तुम्हाला ज्या पद्धतीने दिसतंय, इथं प्रत्येक सिलिकॉन ॲटमच्या आउटरमोस्ट सेल मध्ये म्हणजे व्हॅलन्स सेल मध्ये 4 व्हॅलन्स इलेक्ट्रॉन्स आहेत. दॅट्स वाय इच सिलिकॉन ॲटम, आपण हा सेंट्रल सिलिकॉन ॲटमचा विचार करूया. या सेंट्रल सिलिकॉन ॲटमच्या नेबरिंगला हे 4 सिलिकॉन ॲटम दिसतात तुम्हाला. तर इथं फक्त आउटर सेल प्रत्येक सिलिकॉन ॲटमच्या दाखवलेल्या आहेत, म्हणजे व्हॅलन्स सेल दाखवलेले आहेत. आणि प्रत्येक सिलिकॉन ॲटमच्या व्हॅलन्स सेल मध्ये 4 इलेक्ट्रॉन्स असणार आहेत. सो each silicon atom, what is doing? Each silicon atom share its 4 valence electrons with its 4 neighboring silicon atom. See here, this silicon atom shares 1 electron to this, 1 electron to this, 1 electron to this, and 1 electron to this. So there are 4 neighboring silicon atoms. आणि या 4 neighboring silicon atoms ना या सिलिकॉन ॲटमनं स्वतःचे 4 व्हॅलन्स इलेक्ट्रॉन शेअर केलेले आहे. ॲट द सेम टाइम दिस सिलिकॉन takes a share of 1 electron from each. So in this way, this silicon atom has formed 4 covalent bonds. You can see here. First covalent bond, second covalent bond, third covalent bond, and fourth covalent bond. These are the 4 covalent bonds formed by this silicon atom. And in this way, this silicon atom has completed its octet. Means in the outermost orbit of this silicon atom, there are now 8 electrons. So it has completed octet and this atom is become stable. Similarly, any other silicon atom will share its 4 valence electrons with its 4 neighboring silicon atoms and take a share of 1 electron from each of that 4 neighboring electrons, and 4 covalent bonds will be formed and it will complete its octet. So this completion of octet and formation of 4 covalent bonds will take place for each silicon atom in the crystal structure of silicon. You can see here, प्रत्येक सिलिकॉन ॲटम त्याच्या नेबरिंग 4 सिलिकॉन ॲटम बरोबर एक इलेक्ट्रॉन शेअर करणार आणि त्यांच्याकडून एका इलेक्ट्रॉनचं शेअरिंग करून 4 कोव्हॅलंट बॉन्ड्स फॉर्म करेल. आणि 4 कोव्हॅलंट बॉन्ड्स फॉर्म झाल्यानंतर प्रत्येक सिलिकॉन ॲटमची ऑक्टेट स्टेट पूर्ण होईल and that atom will become stable. So in this way, the crystal structure of intrinsic semiconductor at 0 Kelvin will be stable. That we have written here. Every silicon atom, या crystal structure मधला प्रत्येक silicon atom shares its 4 valence electrons with its 4 neighbor silicon atoms. As you can see, central silicon atom shares 4 valence electrons with these neighboring 4 silicon atoms and also takes a share of 1 electron from them. प्रत्येकाकडून एका इलेक्ट्रॉनचं शेअरिंग तो करून घेईल. And in this way, this central silicon atom will form 4 covalent bonds. You can see 1, 2, 3 and 4 covalent bonds will be formed and complete their octet. And if any silicon atom has completed its octet, it will become stable. So same bond formation by the silicon atom is explained in this diagram also. You can see here, each silicon atom has 4 valence electrons. And if we consider the example of this silicon atom, it has 4 neighboring silicon atoms. So this silicon atom is sharing its 4 electrons, 1, 2, 3 and 4 with its 4 neighbor silicon atoms and also takes the share of 1 electron from them. And in this way, this silicon atom is completing
its 4 covalent bonds. That's why the octet will be completed and this silicon atom will become stable. So complete covalent bonds, 4 complete covalent bonds will be formed by each silicon atom. So due to this, what will happen? Conduction band, conduction band at this temperature, no electrons are free towards any of the silicon atom. That's why conduction band will be empty, but valence band will be completely filled. म्हणजे या प्रकारच्या क्रिस्टल स्ट्रक्चरकडे किंवा या प्रकारच्या इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टर जवळ व्हॅलन्स बँड आहे, तो व्हॅलन्स बँड कम्प्लिटली फिल्ड असणार आणि कंडक्शन बँड कम्प्लिटली एम्प्टी असणार, which is explained here. At absolute zero temperature, means 0 Kelvin temperature, conduction band is empty and valence band is filled because all the silicon atoms have completed their octet. So no free electron is available towards any one of the silicon atom. That's why valence band is completely filled and conduction band is completely empty. As there are no free electrons in conduction band completely empty असल्यामुळे free electrons त्यामध्ये नाही. Current does not flow through the semiconductor. आता 0 केल्विन टेम्परेचरची इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टरची एनर्जी बँड डायग्राम जर आपण बघायची म्हटलं तर या पद्धतीने दिसेल. ऍट अब्सोल्यूट 0 टेम्परेचरला इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टरचा व्हॅलन्स बँड हा कम्प्लिटली फिल्ड असतो. प्रत्येक सिलिकॉन ॲटमचे 4 कोव्हॅलंट बॉन्ड्स कंप्लीट असतात, कम्प्लिटली सॅटिस्फाईड झालेले असतात. त्यामुळे व्हॅलन्स बँड कम्प्लिटली फिल्ड आणि कंडक्शन बँड हा कम्प्लिटली एम्प्टी. As there are no free electrons in this conduction band, current does not flow through the semiconductor if we applied potential difference between the ends of this semiconductor, because there are no free electrons in the conduction band. Hence, at 0 Kelvin, absolute 0 temperature la semiconductor behaves as a perfect insulator. No current is flowing through it. So this is the behavior of semiconductor at absolute 0 temperature as a perfect insulator. Now we will increase the temperature of that semiconductor above 0 Kelvin and then we will see what will happen. When temperature of that semiconductor is increased above 0 Kelvin आणि पर्टिक्युलरली आपण ऑर्डिनरी म्हणजे रूम टेम्परेचरला जर आपण पोहोचलो तर त्या रूम टेम्परेचरची जी काही थर्मल एनर्जी आहे, ड्यू टू दॅट थर्मल एनर्जी ऍट रूम टेम्परेचर few covalent bonds of silicon atoms will be broken, and due to broken covalent bond free electrons are created, which is explained in this diagram. You can see here. This is intrinsic semiconductor whose temperature is greater than 0 Kelvin. Means this temperature we have considered room temperature. या room temperature ची जी thermal energy आहे, due to that thermal energy, you can see here few covalent bonds of silicon atom will break, and this broken covalent bond will create free electron. And that free electron will move to the conduction band. So in this way, free electron will be created due to broken covalent bond when the temperature of that semiconductor is increased above absolute 0 due to thermal vibrations between the silicon atoms. Few covalent bonds will be break. You can see here broken covalent bond. This covalent bond is broken, and due to that broken covalent bond, electron will become free from this bond, and that free electron will go to the conduction band. Means some valence electrons goes to conduction band. थर्मल एनर्जी मुळे ज्यावेळी कोव्हॅलंट बॉन्ड ब्रेक होईल
त्यावेळी व्हॅलन्स बँड मधील काही इलेक्ट्रॉन्स कंडक्शन बँड मध्ये जातील आणि कंडक्शन बँड मध्ये गेल्यामुळं व्हॅलन्स बँड मध्ये त्या इलेक्ट्रॉनची अब्सेन्सी किंवा व्हॅकन्सी क्रिएट होईल. यू कॅन सी इन दिस डायग्राम हिअर. या ठिकाणचा इलेक्ट्रॉन फ्री झाला कोव्हॅलेंट बॉन्ड ब्रेक झाल्यामुळे आणि हा फ्री झालेला इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बँड मध्ये गेला. But while going to conduction band, this electron creates its vacancy or absency or empty space, you can say, in the valence band. And that empty space of electron in valence band or vacancy of electron in valence band is called as a hole. Is called as a hole. And hole is supposed to carry positive charge. So in this way, holes formation takes place in intrinsic semiconductor. Vacancy formation takes place in intrinsic semiconductor. So as we have explained, when temperature of this intrinsic semiconductor is increased above 0 Kelvin at room temperature, due to thermal energy, few covalent bonds will break and free electrons will be created. Means some valence electrons goes to conduction band and creates vacancy or empty space in valence band. म्हणजे इथं या डायग्राम मध्ये दाखवल्यामुळं प्रमाणे इथला हा कोव्हॅलंट बॉन्ड ज्यावेळेला ब्रेक होतो त्यावेळेला या ठिकाणचा व्हॅलन्स इलेक्ट्रॉन फ्री होऊन कंडक्शन बँड मध्ये जाईल आणि कंडक्शन बँड मध्ये जात असताना तो व्हॅलन्स बँड मध्ये स्वतःची व्हॅकन्सी किंवा एम्प्टी स्पेस क्रिएट करेल. And this vacancy or empty space of electron in valence band is called as a hole. This vacancy of electron in valence band is called hole, and that hole is behaving as positive charge. So in this way, in intrinsic semiconductor or pure semiconductor, formation of hole or vacancy takes place. As you can see in this energy band diagram, this is the energy band diagram of intrinsic semiconductor, but at room temperature. So what is happening here? This is the valence band and this is the conduction band. And at room temperature, due to thermal energy, few covalent bonds will be broken. As you can see, there are 1, 2, 3, 4, 5, 6 holes are created in valence band. We surely say that 6 covalent bonds are broken, and 6 covalent bond broken produces 6 free electrons, and that free electrons will go into the conduction band, leaving their empty space or vacancy in the valence band. So vacancy of electron in valence band, absency or empty space of electron in valence band is called as a hole, and that hole behaves as a positive charge. So you can see here the electrons which are being free, they are going to conduction band, creating its vacancy in valence band. That vacancy is called as a hole, and hole carries positive charge. So in this way, thus every thermally broken covalent bond creates electron hole pair. Electron will go into conduction band and hole will be created in the valence band. So every thermally broken covalent bond creates pair of electron free electron and hole pair create करणार. इथं तुम्हाला डायग्राम मध्ये आणखी क्लिअर होतंय बघा. या ठिकाणचा थर्मली ब्रोकन कोव्हॅलंट बॉन्ड न फ्री इलेक्ट्रॉनला आणि होलला क्रिएट केलेला आहे. Free electron hole is created by every thermally broken covalent bonds. So in intrinsic semiconductor, you can see the number of holes which are created in the valence band and number of free electrons which are available in the conduction band. If you count the number of free electrons, 6 free electrons are there. And if you count the number of holes, 6 number of holes are there.
That's why the number of free electrons and holes are equal in case of intrinsic semiconductor. Thus, intrinsic semiconductor has equal number of free electrons and holes. आता जर या इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टरच्या अक्रॉस जर आपण पोटेन्शियल डिफरन्स अप्लाय केलं बाय कनेक्टिंग अ सेल और बॅटरी, ड्यू टू दॅट पोटेन्शियल डिफरन्स free electrons and the holes both will contribute to current through semiconductor. So when PD is applied across such semiconductor which is at room temperature, these free electrons in conduction band and holes in valence band contribute to current. But this current is too small for any practical purposes. कारण हे जे फ्री इलेक्ट्रॉन्स किंवा हे जे होल्स आहेत, दे आर क्रिएटेड ड्यू टू थर्मली ब्रोकन कोव्हॅलंट बॉन्ड्स. आणि थर्मली ब्रोकन कोव्हॅलंट बॉन्डचं प्रमाण फार कमी असणार. दॅट्स वाय इलेक्ट्रॉन होल पेअर्सची संख्या देखील कमी असणार, नंबर देखील कमी असणार. बोथ इलेक्ट्रॉन अँड होल्स आर कॉन्ट्रीब्युटिंग द करंट in this semiconductor, but the current is too small for any practical purpose. आणि या डायग्राम मध्ये इथं दाखवल्याप्रमाणे this is the energy band diagram for intrinsic semiconductor which is at room temperature, that means 27 degrees Celsius. And you can see that at room temperature there are few free electrons available in conduction band and also holes available in the valence band. And if we are applying PD across such semiconductor, then we are getting current, but very small current, which is not used for any practical purpose. So as we are discussed that in this intrinsic semiconductor, the current is contributed by electron as well as holes. So in intrinsic semiconductor, total current will be the sum of electronic current and hole current. Out of that, electronic current will be due to flow of electrons through conduction band and hole current will be due to flow of holes through the valence band. So total current in intrinsic semiconductor is the sum of electronic current and hole current. We can write here, this is the total current which is the sum of electronic current and sum of hole current. So this is how we can study formation of hole or vacancy in pure or intrinsic semiconductor. Now we will learn here electrical conduction inside pure silicon. Pure silicon is nothing but intrinsic semiconductor. म्हणजे एखाद्या इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टरच्या इनसाइडला इलेक्ट्रिकल करंट कसा फ्लो होतो ते आपल्याला लर्न करायचं आहे. दॅट्स वाय द हेडिंग इलेक्ट्रिकल कंडक्शन इनसाइड intrinsic semiconductor. We know that there are two different types of charge carriers in a pure semiconductor. म्हणजे इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टर मध्ये दोन प्रकारची चार्ज कॅरियर्स असतात, आपल्याला माहिती आहे. थर्मली ब्रोकन चार्ज कॅरियर्स आहेत ती फ्री इलेक्ट्रॉन्स कंडक्शन बँड मध्ये आणि होल्स व्हॅलन्स बँड मध्ये. आउट ऑफ दॅट वन इज द फ्री इलेक्ट्रॉन अँड अदर इज द होल और absence or vacancy of electron. In semiconductor, electrical conduction takes place by transportation म्हणजे flow of both the types of charge carriers. That's why we have written total current in intrinsic semiconductor is the sum of electronic current and hole current. So in any semiconductor, electrical conduction is by transportation of both the types of charge carriers, free electrons and holes. Here we will consider semiconductor connected in a circuit. ज्यावेळी एखादा सेमीकंडक्टर इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टर सर्किट मध्ये आपण कनेक्ट करू, we will get the circuit diagram like this. In this circuit diagram, the two terminals of this battery, positive terminal and
negative terminal is connected to both the ends of intrinsic semiconductor. You can see here. And this intrinsic semiconductor is at higher temperature, is at room temperature. And any intrinsic semiconductor at room temperature has thermally broken electrons and holes. Thermally broken electrons will be in the conduction band and holes will be in the valence band. So you can see here these dark spots are the free electrons in the conduction band, and these circular uh, circles you can see here, open circle जे आहेत, that are the holes, in valence band. So in this way, in intrinsic semiconductor, there are two types of charge carriers are available. So what we are doing here, the positive terminal of this battery is connected to this end, and negative terminal of this battery is connected to another end. Due to that, potential difference will be developed between the two ends of that intrinsic semiconductor. पॉझिटिव्ह टर्मिनल जवळचं पोटेन्शियल हायर पोटेन्शियलला, निगेटिव्ह टर्मिनल जवळचं पोटेन्शियल लोअर पोटेन्शियलला पोटेन्शियल डिफरन्स इज अप्लाइड बिटवीन द टू एंड्स ऑफ that semiconductor, and due to that electric field will be developed at every point inside the conductor. So in this case, these free electrons being negatively charged carriers, they are moving towards the positive terminal of battery, because positive terminal and negative electrons, they will be attraction there. That's why electrons being negatively charged, they are moving towards positive terminal of battery. You can see each and every electron is moving towards positive terminal of battery. Now the holes which are in valence band, holes जे valence band मध्ये फॉर्म झालेले आहेत thermally broken coil and bonds मुळे, holes being positively charged, that holes are moving towards negative terminal of battery, that we have written here. Electrons, free electrons in this semiconductor conduction band मध्ये हे free electrons आहेत, being negatively charged, त्यांच्यावर negative charge असल्यामुळं they are moving towards positive terminal of battery. बॅटरीच्या पॉझिटिव्ह टर्मिनल कडे इथले फ्री इलेक्ट्रॉन्स मूव्ह होत आहेत, and holes being positively charged, they are moving towards negative terminal of the battery. होल्स हे बॅटरीच्या निगेटिव्ह टर्मिनल कडे मूव्ह होत आहेत आणि इलेक्ट्रॉन्स हे बॅटरीच्या पॉझिटिव्ह टर्मिनल कडे मूव्ह होत आहेत. Thus electric conduction in this semiconductor is due to electron flow as well as hole flow, transportation of electrons as well as transportation of holes produces electric current in intrinsic semiconductor. See here, thus current through semiconductor is carried by two types of charge carriers. Both are moving in opposite direction. You can see here, electrons are moving towards positive terminal of battery and holes are moving towards negative terminal of battery. Both charge carriers are moving in opposite direction and they are contributing current in intrinsic semiconductor. That's why we can confidently say that current through semiconductor is carried by two types of charge carriers, free electrons and holes, which are moving in opposite directions. So here we will find exact difference between conductors and semiconductors. But before that, I hope you understand this concept. Electrical conduction inside intrinsic semiconductor कसं टेक्स प्लेस होतं हे आपल्या लक्षात आलं. म्हणजे इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टरच्या इनसाइडला इलेक्ट्रिकल कंडक्शन साठी दोन्हीही टाईपचे चार्ज कॅरियर्स रिस्पॉन्सिबल आहेत. पॉझिटिव्हली चार्ज होल्स आणि निगेटिव्हली चार्ज इलेक्ट्रॉन्स. त्यातील निगेटिव्हली चार्ज इलेक्ट्रॉनचा जो फ्लो आहे, त्यांचा जो पाथ आहे, इज थ्रू कंडक्शन बँड,
आणि पॉझिटिव्हली चार्ज होल जे आहेत त्यांचा फ्लो किंवा त्यांचा पाथ इज थ्रू व्हॅलन्स बँड. सो इन दिस वे electric current through semiconductor is carried by both positive charge carriers and negative charge carriers. That's why we have written total current in this semiconductor is the sum of electronic current and hole current. Now let us find the difference between conductor and semiconductor. To find that difference, we will go through circuit diagram. You can see here in this one is the simple circuit diagram. या सर्किट डायग्राम मध्ये हा जो कंडक्टर आहे ह्याचे दोन्ही एंड्स, ह्या एंडला सेलचं पॉझिटिव्ह टर्मिनल आणि दुसऱ्या एंडला आपण सेलचं निगेटिव्ह टर्मिनल कनेक्ट केलेलं आहे. And inside any metallic conductor there are large number of free electrons available. कारण मेटॅलिक कंडक्टर मध्ये एनर्जी बँड गॅप आपल्याला 0 असल्यामुळं कंडक्शन बँड आणि व्हॅलन्स बँडचं ओव्हरलॅपिंग असतं. त्यामुळे ऑर्डिनरी टेम्परेचरला all the valence electrons are available in the conduction band, and due to that large current is flowing through the conductor. That's why in case of metallic conductor electric current is flowing due to flow of free electrons, negatively charged carriers मुळे इलेक्ट्रिक करंट हा कंडक्टर मधून फ्लो होतो. कंडक्टर मध्ये होल्स क्रिएशनचा विषय राहत नाही, कारण कंडक्टर मध्ये ऑलरेडी एनर्जी गॅप 0 असल्यामुळं व्हॅलन्स बँड मधले इलेक्ट्रॉन्स कंडक्शन बँड मध्ये उपलब्ध असतात आपल्याला ऑर्डिनरी टेम्परेचरला. सो देर इज नो क्वेश्चन ऑफ ब्रेकिंग ऑफ कोव्हॅलंट बॉन्ड्स इन केस ऑफ कंडक्टर. कंडक्टर मध्ये जर कोव्हॅलंट बॉन्डचं ब्रेकिंग होत नसेल तर इलेक्ट्रॉन आणि होल पेअर क्रिएट्स होणारच नाहीत कंडक्टर्स मध्ये. सो लेट अस गो थ्रू वन मोर सर्किट डायग्राम. In this circuit diagram, intrinsic semiconductor is connected between the two terminals of battery. As you can see here, positive terminal is connected to this end, negative terminal is connected to this end. And as we have discussed, intrinsic semiconductor has two types of charge carriers. And that charge carriers are produced due to thermally broken covalent bonds. You can see here. These are the free electrons which are available in the conduction band, and these are the holes which are available in the valence band, and both are created due to thermally broken covalent bonds. So what is the difference between conductor and semiconductor? The similarity between the two is that both has negatively charged carriers as free electrons. But what is extra this semiconductor has? The presence of holes in this semiconductor makes that semiconductor distinctly different from that metallic conductor. See here. Presence of holes in the semiconductor makes semiconductor distinctly different from metallic conductor. म्हणजे ह्या मेटॅलिक कंडक्टर मध्ये इलेक्ट्रिक करंट हा फक्त एकाच प्रकारच्या म्हणजे निगेटिव्हली चार्ज कॅरियर्स मुळे इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होतोय. बट इन दिस सेमीकंडक्टर इलेक्ट्रिक करंट इज कॉन्ट्रीब्युटेड बाय बोथ निगेटिव्हली चार्ज एज वेल एज पॉझिटिव्हली चार्ज कॅरियर्स. मग ह्या सेमीकंडक्टर मध्ये जे होल्स प्रेझेंट आहेत त्या प्रेझेन्सी ऑफ होल्स मुळे semiconductor is distinctly different from that of metallic conductor. At the same time, this semiconductor offers two types of current carriers. आपल्याला माहिती आहे सेमीकंडक्टर जवळ दोन प्रकारचे करंट कॅरियर्स आहेत. फ्री इलेक्ट्रॉन्स आहेत कंडक्शन बँड मध्ये आणि व्हॅलन्स बँड मध्ये होल्स आहेत. दोघांनाही थर्मली ब्रोकन कोव्हॅलंट बॉन्ड्सने प्रोड्यूस केलेला आहे. त्यामुळे सेमीकंडक्टर ऑफर्स two types of current carriers while metallic conductor offers only one type of current carrier which are nothing but free electrons. And semiconductor also offers two paths for conduction. निश्चितच एक पाथ
फ्री इलेक्ट्रॉननी कॅरी केला असेल, फॉलो केला असेल, आणि दुसरा पाथ होल्सनी फॉलो केला असेल. त्यामुळे सेमीकंडक्टर कडून आपल्याला दोन प्रकारचे करंट कॅरियर्स आणि दोन पाथ्स कंडक्शनच्या ऑफर होतात. सी हिअर, वन पाथ इज थ्रू व्हॅलन्स बँड. मग व्हॅलन्स बँड मधून कोण फ्लो होणार? होल्स. One path is through valence band carried by holes, and other path is through conduction band which is carried by electrons. So this is major difference between conductor and semiconductor. Now let us learn about the second type of semiconductor. Elemental semiconductor चे आपल्याला दोन टाइप्स माहिती आहे. Elemental semiconductors has two types, intrinsic semiconductor and second type extrinsic semiconductor. Intrinsic semiconductor is only pure semiconductor, and if that semiconductor is impure, then it is called as a extrinsic semiconductor. So the making semiconductor impure, that process is called as a doping. And that doping process we will learn first here. Under the heading, what is doping? Doping is the process in which pure semiconductor is made impure. That's why doping can be defined like this. The process of adding impurity to an intrinsic semiconductor is called doping. म्हणजे impurity एलिमेंटचे काही ऍटम्स तुम्ही इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टर मध्ये जर मिक्स केला तर तो इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टर आता इम्प्युअर झाला. अशा इम्प्युअर सेमीकंडक्टरला तुम्ही एक्सट्रिन्सिक सेमीकंडक्टर असं म्हणू शकता. आणि हे इम्प्युअर करणं प्युअर सेमीकंडक्टरला किंवा इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टर मध्ये जी काय तुम्ही इम्प्युरिटी ऍड करणार आहे त्या ऍडिशनच्या प्रोसेसला डोपिंग असं म्हणायचं. सो डोपिंग इज द प्रोसेस ऑफ ऍडिंग impurity atoms in an intrinsic semiconductor. And how that doping process takes place, what that added atoms are called, and what the parents atoms are called, we will go detail in the explanation. Here the impurity atoms, जे आपण बाहेरून ऍटम्स इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टर मध्ये ऍड करणार आहे त्याला आपण इम्प्युरिटी ऍटम्स म्हणणार आहे. द इम्प्युरिटी ऍटम्स आर कॉल्ड डोपंट्स which may be either trivalent atoms or pentavalent atoms. आणि आपल्याला माहिती आहे आपण इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टर्स जे स्टडी करतोय, इलेमेंटल सेमीकंडक्टर्स, सिलिकॉन, जर्मेनियम, they belongs to 14th group of periodic table. And this trivalent atom किंवा pentavalent atoms तुम्ही impurity atoms म्हणून जे घेणार आहात, this trivalent atoms किंवा elements are from 13th group of periodic table, and pentavalent elements are from the 15th group of periodic table. So 13, 14 आणि 15 हे कंटिन्युअस 3 ग्रुप्स आपण पिरियडिक टेबलचे विचारात घेतो इथं सेमीकंडक्टरच्या डिस्कशन. त्यामुळं इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टर हे 14 ग्रुप मधील इलेमेंट्स आहेत. ह्या इलेमेंट्स मध्ये 13 ग्रुप मधील इलेमेंटचे ऍटम्स किंवा 15 ग्रुप मधील इलेमेंटचे ऍटम्स जर तुम्ही ऍड केले तर ते इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टर इम्प्युअर होते. And making intrinsic semiconductor impure is called as doping. मग जे ऍटम्स तुम्ही इम्प्युरिटी ऍटम्स म्हणून घेतलेले आहेत, ट्रायव्हॅलेंट असतील किंवा पेंटाव्हॅलेंट असतील, that atoms are called dopants. And that dopants atom may be either trivalent or pentavalent. Then the parent atoms, म्हणजे इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टर तुम्ही जो घेतलेला आहे, सिलिकॉनचा असेल किंवा जर्मेनियमचा, त्या पॅरेंट्स ऍटमना तुम्ही होस्ट ऍटम्स असं म्हणायचं. सी हिअर, द पॅरेंट ऍटम्स आर कॉल्ड होस्ट ऍटम्स अँड द इम्प्युरिटी ऍटम्स आर कॉल्ड डोपंट्स.
आता इथं डोपंट मटेरियल जे तुम्ही घेणार आहात, इम्प्युरिटी मटेरियल जे घेणार आहात, ते ट्रायव्हॅलंट असेल किंवा पेंटाव्हॅलंट असेल. The dopant material is so selected that it does not disturb the crystal structure of the host material. म्हणजे होस्ट मटेरियल हे आपलं 14 ग्रुप मधील इलेमेंट्स असतील. त्या होस्ट मटेरियलचं क्रिस्टल स्ट्रक्चर ह्या डोपंट मटेरियलनं डिस्टर्ब होणार नाही अशा पद्धतीचं ते डोपंट मटेरियल आपल्याला सिलेक्ट करावं लागेल. ऍट द सेम टाइम the size and the electronic configuration of the dopant material should be compatible with that of the host material. याचाच अर्थ आपण 13 ग्रुप मधील इलेमेंट्स 14 ग्रुपच्या इलेमेंट्स मध्ये मिक्स करतोय, 15 ग्रुप मधील इलेमेंट्स 14 ग्रुपच्या इलेमेंट्स मध्ये मिक्स करतोय. याचाच अर्थ त्या डोपंट मटेरियलची साईज आणि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन हे कॉम्पिटिबल आहे विथ दॅट ऑफ 14th ग्रुप इलेमेंट्स. That's why the impurity materials are chosen such that the size and the electronic configuration of that dopant materials or dopant atoms should be compatible, that should be matched with that of host atoms or host material. Now, this doping can be expressed as ppm. See here, doping is expressed in ppm. What is the long form of ppm? Parts per million. याचा मीनिंग असा होतो, that is one impurity atom, one dopant atom per million of atoms of the host. म्हणजे होस्ट मटेरियलचे मिलियन ऍटम्स मध्ये इम्प्युरिटी इलेमेंटचा एक ऍटम, वन ऍटम, that should be doping concentration. So doping is expressed in ppm, parts per million. 1:million. One atom or one part will be of dopant material and million parts will be of host material. And due to this doping, what is happening here? See here, doping of intrinsic semiconductor. इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टरचं जर तुम्ही डोपिंग केलात, म्हणजेच इम्प्युरिटी ऍटम्स त्याच्यामध्ये ऍड केलात, तर दॅट डोपिंग सिग्निफिकंटली इन्क्रीजेस द कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ चार्ज कॅरियर्स इनसाइड दॅट सेमीकंडक्टर. म्हणजे डोपिंगमुळं फ्री इलेक्ट्रॉनचं कॉन्सन्ट्रेशन इन्क्रीज होईल किंवा होल्सचं कॉन्सन्ट्रेशन इन्क्रीज होईल. आणि जर ह्या चार्ज कॅरियर्सचं कॉन्सन्ट्रेशन जर इन्क्रीज होत असेल डोपिंग प्रोसेसमुळे, तर सेमीकंडक्टर मधून फ्लो होणारा जो करंट आहे, दॅट करंट विल बी ऑल्सो इन्क्रीज. सो इन दिस वे द डोपिंग इज द प्रोसेस टू इन्क्रीज द इलेक्ट्रिकल कंडक्टिव्हिटी ऑफ सेमीकंडक्टर. डोपिंग significantly increasing concentration of charge carriers inside the semiconductor. And for that doping, we have selected elements from the 15th group and elements from the 13th group of periodic table. That means pentavalent elements and trivalent elements that are used as the impurity elements, which are to be mixed or doped with intrinsic semiconductor from the 13th group element. Now we will learn what is actually need for doping an intrinsic semiconductor. We know that intrinsic semiconductor at room temperature ला असेल तर तिथं देखील थर्मली ब्रोकन इलेक्ट्रॉन होल पेअर्स क्रिएट झालेले असतात, चार्ज कॅरियर्स असतात, बट दे आर व्हेरी लेस नंबर. Their number is very less. That's why electric current flows through semiconductor, but it is too small for any practical purpose. Then, what is actually need for doping an intrinsic semiconductor? Intrinsic semiconductor impure करण्याची नक्की गरज काय आहे? म्हणजे यामध्ये
पेंटाव्हॅलंट इम्प्युरिटीचे आयटम्स किंवा ट्रायव्हॅलंट इम्प्युरिटीचे आयटम्स डोप केल्यानंतर नेमका आपल्याला कोणता फायदा होतो तो बघू. ऍट रूम टेम्परेचर electrical conductivity of an intrinsic semiconductor is very low. We have discussed it. इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टर रूम टेम्परेचरला असेल तर फक्त त्याच्याकडे थर्मली ब्रोकन इलेक्ट्रॉन्स आणि होल्स असतात विच आर व्हेरी लेस इन नंबर. दॅट्स वाय electrical current through that semiconductor will be very small for any practical purpose. त्यामुळं hence no electronic devices can be fabricated by using intrinsic semiconductors. कारण त्यांच्याकडं जो करंट आपल्याला मिळणार आहे that current is too small for any practical purpose. त्यामुळे कोणतंही इलेक्ट्रॉनिक डिव्हाइस फॅब्रिकेट होऊ शकत नाही युजिंग इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टर. त्यामुळं ह्या इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टरची आपल्याला इलेक्ट्रिकल कंडक्टिव्हिटी इन्क्रीज करायची आहे. त्यासाठी एकमेव पर्याय डोपिंग प्रोसेस. इन दॅट डोपिंग प्रोसेस व्हॉट इज हॅपनिंग? ऍडिंग अ स्मॉल अमाउंट ऑफ सुटेबल इम्प्युरिटी. सुटेबल इम्प्युरिटी इज द इम्पॉर्टंट. पेंटाव्हॅलंट आयटम्स घ्या किंवा ट्रायव्हॅलंट आयटम्स घ्या. ऍडिंग अ स्मॉल अमाउंट ऑफ सुटेबल इम्प्युरिटी टू an intrinsic semiconductor increases its conductivity appreciably. फार चांगल्या प्रमाणात इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टरची कंडक्टिव्हिटी इन्क्रीज होईल जर तुम्ही स्मॉल क्वांटिटी ऑफ सुटेबल इम्प्युरिटी ऍड केलात इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टर मध्ये. मग यामध्ये तुम्हाला पेंटाव्हॅलंट इम्प्युरिटीचे आयटम्स उपलब्ध आहेत, ट्रायव्हॅलंट इम्प्युरिटीचे आयटम्स उपलब्ध आहेत. यातील सुटेबल इम्प्युरिटी ची स्मॉल क्वांटिटी जर इंट्रिन्सिक सेमीकंडक्टर मध्ये तुम्ही ऍड करत असाल तर त्याची इलेक्ट्रिकल कंडक्टिव्हिटी अप्रिसिएबली इन्क्रीज झालेली दिसेल. म्हणजेच त्या सेमीकंडक्टर मध्ये चार्ज कॉन्सन्ट्रेशन, चार्ज कॅरियरचं कॉन्सन्ट्रेशन इन्क्रीज झालेलं असेल. एक तर फ्री इलेक्ट्रॉन्स कंडक्शन बँड मधले वाढून मिळतील किंवा होल्स व्हॅलन्स बँड मधले वाढलेले मिळतील. Therefore, intrinsic semiconductors are doped with impurity to increase the concentration of the charge carriers. So this is the need for doping an intrinsic semiconductor. Now we can define extrinsic semiconductor here. Its definition is like this: a semiconductor formed by adding an impurity in a pure semiconductor. That impurity may be pentavalent or trivalent. मग पेंटाव्हॅलंट इम्प्युरिटी किंवा ट्रायव्हॅलंट इम्प्युरिटी ऍड केल्यानंतर कुणामध्ये प्युअर सेमीकंडक्टर मध्ये जर ऍड केल्यानंतर जो इम्प्युअर सेमीकंडक्टर आपल्याला मिळेल त्या इम्प्युअर सेमीकंडक्टरला तुम्ही एक्सट्रिन्सिक सेमीकंडक्टर असं म्हणता. So extrinsic is nothing but impure semiconductor. It is formed by adding impurity in a pure semiconductor. Such impure semiconductor is extrinsic semiconductor. And the examples of extrinsic semiconductor are, first one is the N-type semiconductor. Sorry, P-type semiconductor first example आपण घेतलं इथं. P means पॉझिटिव्ह टाईप सेमीकंडक्टर. म्हणजेच काय तर इथं हा जो एक्सट्रिन्सिक सेमीकंडक्टर तयार होणार आहे, इम्प्युअर सेमीकंडक्टर तयार होणार आहे, इथं पॉझिटिव्ह चार्ज कॅरियर्सचं कॉन्सन्ट्रेशन वाढलेलं असेल. अशा इम्प्युरिटी मिक्स करणार तुम्ही प्युअर सेमीकंडक्टर. सो द इम्प्युरिटी दॅट शुड बी मिक्स्ड इन प्युअर सेमीकंडक्टर विच इन्क्रीजेस concentration of holes in that semiconductor. That type of semiconductor is P-type semiconductor. Example of extrinsic. Now, the second example of extrinsic semiconductor is N-type semiconductor. म्हणजे हा जो N-type semiconductor आहे हा impure semiconductor, extrinsic semiconductor. हा फॉर्म होत असताना कॉन्सन्ट्रेशन ऑफ चार्ज कॅरियर इन्क्रीज होणार पण निगेटिव्हली चार्ज कॅरियरचं कॉन्सन्ट्रेशन या टाईपच्या सेमीकंडक्टर मध्ये वाढलं असेल.
आणि पॉझिटिव्ह टाईपच्या चार्ज कॅरियरचं कॉन्सन्ट्रेशन पी टाईप सेमीकंडक्टर मध्ये वाढलं असेल. आणि हे वाढण्यासाठी आपण डोपिंग प्रोसेस फॉलो करणार आहे. म्हणजे प्युअर सेमीकंडक्टर मध्ये पेंटाव्हॅलंट इम्प्युरिटी ऍड केला तर जो इम्प्युअर सेमीकंडक्टर मिळतो त्याला एन टाईप सेमीकंडक्टर म्हणायचं. आणि प्युअर सेमीकंडक्टर मध्ये ट्रायव्हॅलंट इम्प्युरिटी ऍटम्स ऍड केले तर इम्प्युअर सेमीकंडक्टर जो मिळतो त्याला आपण पी टाईप सेमीकंडक्टर असं म्हणायचं. नाव वी विल लर्न हिअर कंडक्टिव्हिटी ऑफ प्युअर सेमीकंडक्टर. म्हणजे प्युअर सेमीकंडक्टरची कंडक्टिव्हिटी कुणावर डिपेंड आहे आणि आपण किती वेज न ती कंडक्टिव्हिटी वाढवू शकतो. So, conductivity of intrinsic or pure semiconductor can be increased by two ways. आपल्याला आतापर्यंतच्या डिस्कशन मध्ये असं लक्षात आलंय की जर एखादा सेमीकंडक्टर अब्सोल्यूट झिरो टेम्परेचरला असेल तर तो सेमीकंडक्टर बिहेव्स ॲज अ परफेक्ट इन्सुलेटर. कारण त्या केसमध्ये कंडक्शन बँड completely empty, valence band completely filled, no free electrons. That's why it behaves as a perfect insulator. But when temperature of that semiconductor is increased above 0 Kelvin up to room temperature, few thermally broken covalent bonds are there. Due to that, thermally broken electron and hole pairs are created, and conductivity of semiconductor slowly or increases by small amount. So this is the one way to increase conductivity, electrical conductivity of semiconductor by increasing its temperature. If we increase the temperature of semiconductor, number of covalent bonds breaking will also increases and number of electron hole pairs will be also increases. So when temperature of semiconductor is increased, then due to thermal energy, some covalent bonds will break. Some covalent bonds between the atoms will breaks. And thermally broken covalent bonds creates electron hole pairs. That's why electron hole pairs are created for the conduction. त्यातील इलेक्ट्रॉन्स आपल्याला कंडक्शन बँड मध्ये उपलब्ध असतील आणि होल्स आपल्याला व्हॅलन्स बँड मध्ये उपलब्ध आहे. सो इन दिस वे कंडक्टिव्हिटी ऑफ सेमीकंडक्टर कॅन बी इन्क्रीज्ड with increase in temperature. This was the first way to increase the conductivity. Now the second way that we have just discussed, doping process. So the conductivity of pure semiconductor can be increased by adding an impurity to it, and the process of adding impurity to pure semiconductor is called as the doping. So this was the second way to increase the conductivity of pure semiconductor is the doping. Now if pentavalent impurity आपण जर डोपिंग साठी यूज केली, पेंटाव्हॅलंट इम्प्युरिटी म्हणजे 15 ग्रुप मधील इलेमेंटचे काही आयटम्स जर आपण प्युअर सेमीकंडक्टर मध्ये ऍड केले, इफ पेंटाव्हॅलंट इम्प्युरिटी इज ऍडेड देन इलेक्ट्रॉन बिकम्स फ्री फॉर कंडक्शन. म्हणजे फ्री इलेक्ट्रॉन कॅरीज द करंट and free electrons are nothing but the negatively charged carriers. And resultant extrinsic semiconductor is called as the n-type semiconductor. n-type means negative type semiconductor. म्हणजे निगेटिव्ह टाइप किंवा n टाइप एक्सट्रिन्सिक सेमीकंडक्टर आपल्याला तयार करायचं असेल तर पेंटाव्हॅलंट इम्प्युरिटी ऍटम्स आपल्याला प्युअर सेमीकंडक्टर मध्ये ऍड करावे लागतील. That time concentration of free electrons will increase, negatively charged electrons will increase, and that will carry current. So adding pentavalent impurity atoms to pure semiconductor crystal, adding pentavalent impurity atoms to pure semiconductor, n-type semiconductor is formed. Now if trivalent impurity is added to pure semiconductor, then what will happen?
if trivalent impurity, trivalent means 13 group elements मधील काही atoms, if trivalent impurity is added, then hole carries the current, then concentration of hole increases, and holes are the positively charged carriers, and that time the extrinsic semiconductor जो फॉर्म होतो, रिझल्टंट इम्प्युअर सेमीकंडक्टर जो फॉर्म होतो, त्याला आपण म्हणायचं पी टाइप सेमीकंडक्टर. So in this way we can form extrinsic semiconductor by doping process. Thus the conductivity of pure semiconductor can be increased by adding an impurity, means by doping process. So these are the two ways, these are the two ways to increase the conductivity of pure semiconductor. First way, to by increasing its temperature, and second way by adding an impurity to it, that means doping process. And we know that for doping we are using the pentavalent impurity atoms or trivalent impurity atoms. If pentavalent impurity atoms are added in pure semiconductor, the resultant extrinsic semiconductor is called n-type semiconductor. And if trivalent impurity atoms are added to pure semiconductor, the resultant extrinsic semiconductor is called as the p-type semiconductor. So in our next lecture, we will learn detail about the types of extrinsic semiconductor, which are n-type semiconductor and p-type semiconductor. With this, we are ending this lecture.